Nā parau e aha, fāriʻi mai te tāpaʻo nō te aroha e te māuruuru i tō tātou fārereiraʻa i teie pō, e mahana toru. Teie mai tā tātou mau upoʻo parau. Te fifi ra te parau nō teie paʻepaʻe a te tōmite hōrue i te haupoʻo, tē ui ra te manaʻo ē o te hui tūʻaro e tupu ānei teie heiva i te haupoʻo, ʻaore rā e tauihia te vāhi pāhono ra i te ʻōmuaraʻa o tā tātou veʻa. Tei roto te mau ʻoire atoʻa i te faʻaineineraʻa i roto ia rātou i mua i teie mau taura a te pū mitoraʻa REVA, mā te faʻanaho te mau vāhi e te mau puhaparaʻa atoʻa nō te fāriʻiraʻa i tō rātou huiraʻatira. Mai te ʻoire atoʻa nō Māhina, tei haʻapāpū mai ē, ʻua ineine tō ʻere ʻino ra ia rātou i te faʻatanotanora i te tahi mau tāpura ʻohipa ʻē atu. Roto atoʻa i teie fārereiraʻa nō tātou homa, hoʻi mai ia tātou i niʻa i teie ʻati, tei tupu i te ʻāfaʻa nō Papenō a tahi matahiti i teie nei, ʻa moʻe ai nā taʻata tōʻono i te raveraʻa a te vaipuʻe rotopū i te fea, tē vai nei te tuahine, te tamahine, mātarohia e te piti ia Kahana, e aha te huru o nā metua i teie mahana. ʻO tā tātou atoʻa ia e fāriʻi mai ā rāua i tā tātou manihini, ʻo tā tātou e haʻamāuruuru nei te metua vahine, ia Janine Vehiatua. Te haupoʻo, ʻoia ā teie e faʻaruru nei te tahi mau fifi vaipuʻe i te raveraʻa a te vero ua tā tātou i te roaraʻa o teie mahana. Tomohia te mau ʻāua, te mau fare, i te pape mau hōhoʻa, tei ʻohu noa na i niʻa i te tahua natirara, e aha te huru o te haupoʻo i teie taime nei tātou e tāʻua parau ai, pāhonoraʻa rāua atoʻa i te pae hopeʻa o teie veʻa nā tātou. Parau mātāmua rā, faʻahiti mai na tātou te parau nō teie paʻepaʻe a te tōmite Paris 2024, ʻo tē pātoʻihia ana. Tē ui ra te manaʻo ē, e aha tōna faʻanahoraʻa i teie mahana. Tē vai ra ānei te tahi rāveʻa e faʻaineinehia ra, e ʻōpuahia ra e te hau fenua, ʻaore rā, e tauihia nei rā hoʻi te vāhi tataʻuraʻa. Teie mai te tahi pāhonoraʻa, nō roto mai te peretiteni o te hau fenua, Moetai Brotherson, ʻo tei tātarahia mai e Thomas Terry te parau ra, e Sibelle Pritchard, e ʻo Roan Potoru. ʻA hiʻo mai. ʻIa ʻoutou tei ori ʻōhimene, nō te faʻahoro ia i te manaʻo i niʻa ia rātou te feiā hōrue, faʻahoro atoʻa i te manaʻo i niʻa i te heiva nui tūʻaro i te haupoʻo. Tē ʻāueue ra te tei roto i te rave a te feiā pātoʻi i te paʻepaʻe nō te tōmite hiʻopoʻa, te uiui rave tahi, ʻeita ānei i hōpōhia i Taharuʻu i Papara. Te haupoʻo e hōʻē ʻare tā tātou mau parau taʻata Tahiti, ʻua ʻite roa rātou nāhea te faʻaheʻe na teie ʻare. E Papara rā, e pauroa te mau taʻata nō te ao atoʻa, mea ʻōhie roa tō rātou nō teie, nō Papara. E hiʻo nei vau, e paʻari atoʻa te tataʻuraʻa e faʻatupunahia ʻōna i Papara. Teie te tumu nō te tapu-mārō-raʻa, te paʻepaʻe a te tōmite hōrue, nō tōna hāmaniraʻa e riro ʻoia i te tūʻino i te tei roto. Rahi o te mau rāveʻa e faʻatorohia ʻia naho maitaʻi te ʻohipa i niʻa iho, e pae faʻanahoraʻa e hiʻohia ra e te hui mana. Teie poʻipoʻi ʻua paraparau vau ia teie taeaʻe ʻo Tony Estanguet, tē vai ra hōʻē, te pae ia o te faʻanahoraʻa, ʻoia hoʻi, faʻaʻohiparaʻa teie paʻepaʻe ʻāpī, terā rā te faʻaʻōhieraʻa iāna, ʻāmāmāraʻa iāna, nō te mea mea teiaha i teie paʻepaʻe ʻāpī, ʻia nehenehe ia tātou ʻia faʻaʻohipa te mau pou o tē vai ra i teie mahana, ʻia heru faʻahou te tahi mau pou ʻāpī i roto i te roto o te haupoʻo. Te auraʻa rā e faʻaiti mai ia i te pou ʻia māmā riʻi mai ʻoia. I teie hora, tei niʻa noa te mate ia te haupoʻo, 15 nō Novema nei e putuputu ā te hui mana nō te rave i te tahi faʻaotiraʻa pāheʻeheʻe ʻore. Tauiro tātou i te tumu parau, te rū ra tō te fāriʻiraʻa rātere ʻia hoʻi mai te mau taʻata nō te fenua Tāpōnē. Te fifi rā, e faʻataime paʻi te Air Tahiti Nui i tāna reni papa e te Tāpōnē, e ono ʻāvaʻe te maoro. Te parau ra hoʻi ē, nō te rave paʻi i tāna mau tātaʻiraʻa, faʻaʻāpīraʻa i te tahi o tāna mau manureva. Faʻaotiraʻa atoʻa ra hoʻi teie e māuruuru-ʻore-hia nei te mau taiete fāriʻiraʻa rātere, e pau rahi tō rātou, nō te mea, e ʻere rātou i te mau hoani Tāpōnē. Hervé Marzin, Natacha Silagi, Patita Savea, te mau haʻapāpūraʻa. Nā tō te fenua Tāpōnē i faʻaara te mau taiete fāriʻiraʻa rātere nō te fenua nei, e faʻataime te taiete manureva Air Tahiti Nui, tāna reni Tahiti Tāpōnē. Ia rātou, e au atu ra paʻi i taua taime ra, ʻaita te paoti o Air Tahiti Nui e faʻatura faʻahou ra. tā rātou parau haʻapapa nō te fāriʻiraʻa rātere. Mea au atoʻa ʻia haʻapāpūhia mai te mau ʻohipa riʻi e tano e faʻaara. Nehenehe ia te fatu taiete e rave i tāna faʻaotiraʻa. Fā mai ai te uiraʻa e faʻatae ānei te ʻohipa i te hopeʻa, ʻaore rā ʻaita. Ou je me risque pas. Nō te tiʻa faʻatere a te taiete manureva Air Tahiti Nui, mai te ʻāvaʻe ʻēperēra, tae atu i te ʻāvaʻe ʻātopa nō te matahiti 2024, moni iti rahi te tīteti manureva, eʻita e maraʻa i te rahiraʻa tāpō nei, nō te mea tei raro roa tā rātou moni. ʻĀpiti, eʻita e ravaʻi te mau piha hōtēra nō te fāriʻi te mau tāpō nei. ʻUa nūmera mātou, ʻia hape, e pauroa hōʻē mīria i teie ʻohipa. Nō te mea, ʻaita te mau tāpō nei e pūai faʻahou ra i te tere mai i ō tātou. En fait, on peut encore Nehenehe e fāriʻi te mau tāpō nei, ʻia hiʻohia nā niʻa i te rahiraʻa i tae mai i teie matahiti, mea iti roa te ʻōpuaraʻa e haere mai nō te matahiti i mua. Terā moni e faʻaʻohipahia ra e Air Tahiti Nui, nā te nūnaʻa, ʻeiaha e hue i roto i te fare pereraʻa casino, faʻaea i te haʻamaʻa. ʻIa hiʻohia te rahiraʻa piha tāpaʻo nō taua ārea ʻāvaʻe ra, ʻua topa i te faito 7 tae atu i te 10 i niʻa i te hānere, ʻia faʻaauhia e te matahiti i maʻiri. Te haʻapāpūraʻahia mai hoʻi ē, ʻua matara te rēni papeʻete tāpō nei, ʻoiʻoi atoʻa atu ra i te feiā i tāpaʻo ia rātou nā roto i te mau rata uira. Mea au nā te tāpō nei e hopu ʻōpupu. Vāhi pāpū, e haʻuti te taiete manureva Air Tahiti Nui i niʻa i te tahi atu mau fenua nō rāpae. Nō teie taime, 80 i niʻa i te hānere o te mau rātere e haere mai nei i te fenua nei, e Marite, e Farāni. Te parau o te huru o te reva e te mau tauraʻa a te pū mitoraʻa reva nō Faʻaʻā, tei roto te piha a te tōmitera teitei i teie poʻipoʻi, i te piʻiraʻa i te mau ʻoire atoʻa ʻia vai ineine noa rātou i mua i te tahi mau fifi, mai teie o tā tātou i ʻite iho nei, i te tupu i te hau hau atu, ʻia tupu noa mai paʻi te tahi mataʻi rorofaʻi, ʻia ineine atoʻa ia, mai te ʻite atoʻahia atu, i roto i teie nei ʻoire nō Mahina, ʻo tei haʻaputuputu i te mau taʻata, nō te raveraʻa hoʻi i te mau faʻaineineraʻa hopeʻa. Lorenzo Marama, Nicolas Suire, te mau haʻapāpūraʻa. ʻUa faʻaʻite te parau paʻari, ʻia vai ineine noa ʻoutou. Te tumu ia o te rururaʻa hui mana a te ʻoire nō Mahina. I ʻō nei, tē faʻanahohia ra, tē faʻatūʻatihia ra te mau arataʻiraʻa e tano ʻia rave, nō te pārururaʻa i te nūnaʻa ʻia tupu noa mai te mataʻi rorofaʻi. E hiʻo maitaʻi mātou i te nā mau faʻaararaʻa nā te pū mitoraʻa météo. ʻUa ʻite tātou te ʻohipa i tupu ra i Mahina i terā ra mau matahiti. E teie nei, nehenehe ʻua parau, ʻua ʻite mātou nāhea e ārai atu, nāhea e pāruru tō tātou nūnaʻa. I roto te pū ārairaʻa, e ʻua rau te mau pū ʻohipa tā te ʻoire i roto. Tē vai ra te feiā tūpohe auahi, tē vai ra te mūtoʻi, tē vai ra te feiā faʻahoro pereʻoʻo mataʻeinaʻa, tē vai ra te feiā e faʻahoro ra terā mau pereʻoʻo tūraʻi ʻōfaʻi, faʻahoro camion ānei. Tei roto mātou i te faʻaineineraʻa. ʻAita tātou i te ʻohipa i tupu inanahi. ʻIa au te parau paʻari parauhia, mea maitaʻi ʻia faʻaara maitaʻi ʻoe. Campaign Mahina, ʻia ora na. 29 matahiti teie nei tō Frédéric, ʻamoraʻa mai te tōroʻa faʻehau tūpohe auahi. ʻUa ora mai ʻoia te mau ʻati vaipuʻe, e te faʻanahoraʻa i te mau ʻohipa, nō te tauturuʻraʻa i te nūnaʻa i roto i te mau ʻati. Mea ui pārahi roa. E rā rā, paʻi e ara paʻi te huiraʻatira, ā? E ara tō mātou nāhea paʻi e arataʻi te mau feiā e roaʻa ai te fifi, ā? ʻIa fifi noa, fifi noa atu rātou, i ʻō nei rātou i tāniuniu ai, mea nāhea te mau faʻanahoraʻa? Tē vai ra hōʻē pū, ā? Parau ia, parau i terā ligne verte. ʻAore nei, e niuniu ai rātou i ʻō nei tō tūpohe auahi nō Mahina, ā? E nā mātou e arataʻi e nāhea haere nei. E piti ʻānāvai i Mahina terā e hepohepohia ra, ʻia tupu mai ia te mau vero. ʻAhonu, e i ʻō nei, i uta i te faʻa nō Tuaʻuru. Tē peʻapeʻahia ra nō te feiā e noho ra nā te faʻa, e riro rātou i te fifihia ʻia parari mai i terā pape nā uta mai. Tāʻu piʻiraʻa i te hau fenua i teie mahana ʻia tere tino roa mai te faʻatere hau, nō te haereraʻa mai, e hiʻo pāpū mai i roto i te ʻāfaʻa nei, te vāhi ʻaita i tātaʻihia. E vai ra te mau fare, tei roto i te aore o te ʻānāvai pape. ʻUa patepate noa hia i roto i te tātaʻiraʻa. E ʻere ʻo Mahina anaʻe terā e vai araara ra. Te taʻatoʻaraʻa o te mau ʻoire nō Pōrīnetia. Tītau atoʻahia ra te nūnaʻa ʻia haʻapaʻo maitaʻi, ʻia tupu noa mai te mataʻi rorofaʻi. Eʻita iho paha e tupu mai, e riro rā i te tupu mai. I mua i teie nei vero ua tā tātou e faʻaruru nei, tā te pū mitoraʻa reva atoʻa i faʻaara, tē faʻaara atoʻa ra ʻoia tei raro aʻe te mau fenua tōtaiete mā, mai tā tātou i te mea ra, i te ʻū reʻareʻa, te ʻū puatou, i mua hoʻi e te pūai o te ua tā tātou i faʻaruru, nā reira atoʻa i te pae Tuamotu mā, tei raro aʻe atoʻa ʻoutou i teie nei ʻū puatou, e tiʻa ia tātou hoʻi mā, roto i teie mau mataʻeinaʻa, teie mau fenua, ʻia vai ara noa tātou i te roaraʻa o teie nei ʻāruʻi, ʻeiaha tātou e faʻafātata atu i te mau ʻānāvai pape, te mau ʻāpoʻo faʻaruʻeraʻa pape atoʻa hoʻi, ʻia ʻimi tātou i te rāveʻa ʻeiaha tā tātou mau tamariʻi ʻia fātata atu. Faʻaineine noa i te mau ʻoire, ʻeiaha teie nei huru ʻati ʻia tupu faʻahou mai, mai te ʻitehia nei te matahiti maʻiri i te ʻāfaʻa nō Haʻapaʻianoʻo, te tumu atoʻa ia te tāvana nō Papeʻinoʻo, ʻōpua ai e faʻatiʻa i teie nei ʻōfaʻi tī, te ʻūputa tomoraʻa o nō Haʻapaʻianoʻo, e ui atoʻa ia tātou i te manaʻo i teie pō ē, mea mā, e aha na paʻi te huru te parau o teie nei mau ʻutuāfare, hōʻē matahiti i muri mai i teie nei ʻati. Teie mai te tahi pāhonoraʻa Hitimanaki, ʻoia tei fārerei tino roa atu, te metua, nā metua o Kahana i Tahaʻa, ʻoia atoʻa tā tātou manihini e fāriʻi mai, roto noa mā miniti. Terā mai te tumu parau. Il a été porté disparu 7 ans et Kahana 30. Hōʻē matahiti i muri mai, tē māuiui noa ra teie ʻutuāfare nō Tahaʻa. I te ʻāvaʻe novema 2022, ʻua moʻe ʻo Kahana, nā roto i te vaipuʻe o te ʻānāvai o Vaituoro. ʻAita ʻo Janine, te metua vahine o Kahana i tae mai i te ʻōroʻa haʻamanaʻoraʻa faʻatupuhia inanahi nei, ʻo Kahana noa hoʻi tāna tamariʻi fānau. Depuis c'est un an, non. Jour et nuit, je pleure. Et quand je vais devant les gens, je fais comme si rien n'était. Je veux pas montrer ma douleur parce que j'essaie de faʻaroʻo mai hoʻi nā rā mai rā te fare. Là, ça revient. Jour et nuit. E iva ʻāvaʻe tōna mau noa raʻa i terā paʻi tamariʻi i roto i tōna ʻōpū. E iva ʻāvaʻe. E aha te ʻohipa i roaʻa mai i roto i terā metua vahine? Māuiui. Māuiui paʻi. Faʻaora mai. E. Te huru atoʻa ia tō māua ʻōpū i teie mahana. Inapō rā, ʻua faʻatupu rātou i te hōʻē pureraʻa fētiʻi i te fare. Ani te tauturu i te Atua, nā roto i te pure, rāveʻa nō te tāmarū i te māuiui. Mea fāito faʻahou tō tātou manaʻo. Faufaʻa tīrahi tō noʻo e tuʻu hoa here. E faufaʻa roa nō māua haʻatupu teie pureraʻa teie pō. E aha te tumu nō faʻaʻite atoʻa tō māua here, tā māua tamariʻi, tamahine e te moʻotu. ʻAita e moʻehia ia Janine i teie ʻati rahi, ʻati manaʻo ʻorehia. Tau ʻāvaʻe rātou i te māʻimi noa raʻa i te mau tino e ʻaita hoʻi i ʻitehia mai, nā te taua nei e tāmarū i tō rātou ʻāʻau. Fārerei mai tātou i te metua vahine o Kahana, Janine, mea atu ā, ʻia ora na, māuruuru, māuruuru i tō ʻoe fāriʻiraʻa mai, ʻāmui mai i roto i teie nei veʻa nā tātou parau mau, e ʻere te mea ʻōhie. Tāʻu uiraʻa mātāmua, e ʻere paha mea tano e ui atu, e aha tō ʻoe huru? Mai tupu ra teie ʻati, Vito. Mea māuiui tāʻu. E ʻere mea ʻōhie, e tā māua māʻa, te roimata. Tae noa tō māua roimata. E terā hōʻē matahiti, ʻaita tō paʻi parau ʻāpī, ā? Nō te faʻaʻite mai ia māua i Mitra, Mitra. Teie nei, nō te mūtoʻi farāni, tē tīaʻi ra māua te pāhonoraʻa, ā? Tei roto te rima procureur. Te hiʻopoʻa atoʻa tā māua avocat. E ʻere i te parau mau Vito. Parce que nō teie ʻati, mea rahi paʻi te parau e te tano atoʻa ra, e tō i te horo te parau mau, te parau tiʻa. Mea māuiui Vito. Te ora te ʻōpuaraʻa ʻōrua, tō ʻoe hoa, tā tātou i mātaʻitaʻi iho nei, e horo i mua i te ture? ʻUa horo māua mua te ture. Tē tīaʻi noa ra tā māua haʻavā, tā māua avocat, ʻia tae mai terā parau, te mau parau mūtoʻi nō tiʻarei. E ʻere i te parau mau. Tei roto ra te rima te procureur. Mea faufaʻa nō ʻōrua, e reira ʻōrua e maruri mai i tō ʻōrua ʻāʻau. Tā ʻōrua hiʻoraʻa? Tā māua noa hiʻoraʻa. ʻIa tae mai terā parau tiʻa e te parau mau. E māuruuru i tō paʻi tō māua ʻāʻau, te hau paʻi te parau mau nō teie ʻati. Te reira nō tā māua tīaʻi ra Vito. E nāʻu tō vau parau pauroa te huiraʻatira nō Pōrīnetia. Auē terā here tō rātou, nō terā paʻi mea, e mau paʻi terā, parauhia paʻi terā parau tīpē, j'ai toujours de l'espoir, c'est grâce à leur amour. Tē ʻite mai ra tāua te ʻōfaʻi iti, tei haʻamauhia e te ʻoire nō Papenoo, ʻua maʻiri atu ʻōrua i roto i teie faʻanahoraʻa, tē vai ra te tahi tumu, ʻaore rā. Tō ʻinoʻino riʻi ʻōrua te haʻamauraʻahia teie ʻōpuaraʻa. Hinaʻaro roa faʻaʻite iā ʻoe Vito. ʻA faʻaara mai paʻi iā māua atoʻa, ʻua hāmani paʻi teie, la stèle. E faʻaararaʻahia mai iā māua, mahana hopeʻa. E ʻere paʻi mea faʻaara roto te niuniu, mea faʻaara roto, mea pāpaʻi roto te Messenger. E ʻere mea nā reira Vito, ʻa niuniu mai iā māua. E māua, ʻua ʻōpua atoʻa iā māua terā mahana, komaʻete tō parau ʻāpī. ʻUa ʻōpua atoʻa māua terā mahana, faʻaoti hōʻē pureraʻa nō tā māua tamahine mau parau tamariʻi, e haʻapaʻo nō tā māua tamariʻi. Tē haʻapaʻo atoʻa ra māua, taʻatoʻa terā mau tamariʻi tīmoʻe, ā? ʻUa ʻōpua e Polynésie Première haere roa atoʻa mai tō māua fare. E teie nei tā māua vaisseau terā e tītī, haere mai terā. ʻA faʻaara mai paʻi Vito, ʻua ʻōpua nā rātou hāmani teie stèle. Tino, e te fifi, e te hoa māua. Teie nei, hiʻo-noa-hia paʻi, e ʻere hōʻē tamariʻi nō teie taʻuro ʻo tei moe. Nehenehe tātou e parau ē, e piti, nō te mea, ʻua hapū te tamahine tāʻu. E, ʻua hapū tā māua tamahine, te vāhi māui roa ra, faʻaʻite ra ʻoe te parau mau, te vāhi māui roa ra, ʻua ʻōpua paʻi ʻōna hoʻi roa mai i ʻō Tahaʻa faʻaea roa mai, ā? Fānau i ʻō Raʻiātea. E roto tā māua tauʻaraʻa pōtera paʻi ia te 6 nō Noema, ā? Tupu mai e terā ʻati manaʻo ʻore, Vito. Tino, ʻua ʻōpua hoʻi tā māua tamahine hoʻi roa mai Tahaʻa faʻaea. Fānau atu ai Raʻiātea. Fānau atu ai Raʻiātea. Te reira paʻi ia. Teie nei Jeanine, ʻua ʻite tāua tē ora nei tātou i te mau tau e faʻaara atoʻa te pū mitoraʻa reva, e riro te tahi mau ua pūai i te tupu i ō tātou, faʻaroʻo-atoʻa-hia te manaʻo o te tahi māmā atoʻa o te fifi na, mea mataʻu roa nāna ʻia topa mai te ua. Hanina, nō ʻōrua atoʻa. Vito, mea au roa teie ʻohipa tā tāvana rave i tāna ʻāpoʻoraʻa, ʻoire, haʻamāuruuru maitaʻi māua iāna, parce que terā tāna hāmani stèle, nō te faʻaara atoʻa paʻi te mau parau taʻata. ʻĀtīrā haere mai terā. ʻUa ʻite rātou mea pūai te vero, i hea paʻi e haere. Teie nei, terā paʻi e piti. ʻUa ʻite hoʻi rātou mea pūai te vero, ʻo tētē te pape. E aha paʻi ia tumu haere. Ānei ai te haere, tē ora noa ra tā māua tamahine, tē vai noa ra tā māua tamahine paʻi iho iā māua. Jeanine, māuruuru maitaʻi nō teie mau, Vito, nā roto ʻua haʻamāuruuru maitaʻi te Pōrīnetia taʻatoʻa, e te fētiʻi Bianca Benoit, la famille Brand, Bono, vāhi atu atoʻa, hein? E nā roto ʻua haʻamāuruuru atoʻa iā Tehiva Paul. ʻO mea atoʻa, Patron Shell. Toute la Polynésie. Te tupu pāpū mai. Māuruuru. Māuruuru maitaʻi, Jeanine, vāhi atu ā nō tō ʻoe ʻāmuiraʻa mai, ʻaita atu e parau, faʻaitoito, faʻaitoito i ʻōrua toʻopiti, i roto i teie nei peʻapeʻa rahi e orahia nei. E ʻere ʻōrua anaʻe, ʻo Pōrīnetia taʻatoʻa ra. Māuruuru maitaʻi rā. I mua i teie nei ua pūai, te tahi atoʻa paʻi ʻohipa e mataʻuhia nei, mai te faʻaʻitehia mai e teie nei mau hōhoʻa, tē ʻahu noa na i niʻa i te tahua natirara, tē faʻaʻite te huru o te pūai o te ua i te ʻerapu atoʻa o te rā, i te roaraʻa o teie nei mahana, teie mea ʻo te hau e faʻaruru nei i teie nei vero ua, tumu haerehia te mau ʻāua, te mau fare, te pape, te pāpū, ʻua tono te tōmitera teitei tō te nuʻu, nā reira atoʻa te pū pārururaʻa e ārairaʻa ʻati, te protection civile, nā reira atoʻa te pae o te ʻoire ʻua tono atoʻa ʻoia i tōna mau taʻata, ʻeiaha rā tātou e haʻamāuruuru, faʻariro mai tātou i te taime tō tātou hoa pāpaʻi veʻa ia Inacio, rave noa ʻoia tē tonohia atu, Inacio, te taime tātou tāua parau, e aha te huru te reva i ʻō ʻoutou na? ʻOia Vito, hou ā pāhono atu i te uiraʻa tā ʻoe, ʻeiaha e moʻehia ia tātou, ʻua ʻōpua te pū mitoraʻa reva e tuʻu faʻahou i teie tuhaʻa paʻi ia, nā mua roa ia Tahiti taʻatoʻa, e ʻo te hau nei i raro aʻe i te faʻaararaʻa ʻū, puatou, te tumu paha ia te rahiraʻa o te mau pupu i haere mai i ʻō nei, e matamata e teie paʻi ia ʻānāvai i muri noa mai ia tāua, pihaʻi iho mai iāʻu, Tetuanui Amblin, tāvana nō teie tuhaʻa nō Taiarapu atoʻa o te rā, Tetuanui, ʻia ora na, e Mai te poʻipoʻi atoʻa ra ʻoutou i ʻō nei i te matamataraʻa i te tahora pape. E, ʻoia mau, ʻia ora na Ignacio, ʻia ora na Pōrīnetia atoʻa, ʻia ora na te mau taʻata e hiʻo mai ra ia tāua. E, parau mau, ʻua topa faʻahou mai te vero, mai nā pō mai, mai nānahi mai, e terā rā i teie poʻipoʻi ʻua ʻūʻana roa mai i teie nei ua, e tae roa mai i teie nei, ʻaita e marū atu ra. E, ʻua haʻamata te ʻānāvai i te maraʻa i niʻa, e haʻamata fātata roa e maniʻi mai i niʻa i te purōmu. Teie ahi nei, ʻua topatopa i raro nō te mea ʻua mou riʻi te tahi tumu rāʻau i te vāhi faʻaruʻeraʻa. E teie nei ʻua matara terā tumu rāʻau, e ʻua topa faʻahou te faito o teie nei ʻānāvai i raro, manaʻo i teie pō, noa atu tāmau noa te ua, eʻita teie tahora pape e maraʻa faʻahou mai. Tāvana, e nehenehe ānei e parau ʻua rāʻehia teie vero i faʻaruruhia mai nei e te ahupoʻo nei ʻa tau ʻāvaʻe noa i teie nei? ʻAita, i terā, ʻia faʻaauhia i te tahi maraʻaraʻa mai i teie nei tahora pape, mea rahi roa ia, ʻua fātata hōʻē mētera i niʻa mai i te purōmu, e te teitei o teie nei ʻānāvai i te maniʻiraʻa mai, ʻauaʻe maoti e ao, e poʻipoʻi i te maniʻiraʻa mai, ʻua ʻite paʻi te mau taʻata i te maraʻa tāuʻeraʻa i te pape i niʻa. I teie, ʻaita, ʻua vai noa te tahora pape i roto tōna taheraʻa, e toe ra rā 10 tēnitimētera e maraʻa mai i niʻa i te purōmu, terā ia. E aha te faʻaueraʻa i te taime, ʻia vai ara noa? E, parau mau, tē hinaʻaro nei vau e faʻaara i te huiraʻatira i te roaraʻa o teie nei ʻānāvai, ʻia araara noa i teie nei tahora pape, parau mau, mātau rātou te parau o teie nei tahora pape. Terā rā, ʻia araara noa, e ʻaita e pāpū atu e aha te pūairaʻa o te vero e maniʻi mai i teie pō. Terā, nā te raʻi ia te reira ʻohipa. ʻOia tāvana, e nehenehe e parau e faʻaitoito paʻi ia te nūnaʻa o te ahupoʻo nei, te faʻarururaʻa i teie mau ʻati paʻi ia, nō te huru o te reva, hou rā tāua taʻa ʻē roa e tāvana, e uiraʻa hopeʻa tāʻu, taui riʻi tāua e tumu parau paʻi, haere tāua i niʻa i te parau nō te heiva nui o te pae o te tūʻaro, te hōrue paʻi ia, ʻōpuahia ra e Faʻatupu i ʻŌraʻe, i faʻahiti mai ai te peretiteni o te hau fenua, nehenehe paʻi e haerehia i Papara. E aha tō ʻoe manaʻo i teie mau tauiuiraʻa? E, ʻoia, māuruuru teie nei uiraʻa, parau mau te ʻumeʻume noa ra te mau manaʻo i teie mau taime nei, nā roto i teie nei mau tiʻaraʻa mai o teie nei mau tāʻatiraʻa pāruru te natura, i roto i tā rātou mau faʻanahoraʻa e rave ra i teie mahana, e pāpū maitaʻi te peretiteni, ʻaita atoʻa e pāpū maitaʻi nāhea rā ʻoia i te faʻanaho i teie nei tāpura ʻohipa. Terā rā, nō mātou, te faʻanahoraʻa i roto i tō mātou ʻoire i te Rōpū Tōʻa o te Rā nei, ʻia ʻite tātou, piti matahiti i teie nei ʻohipa noa hia ra, e ʻua fātata roa e tae i te hopeʻa, e ʻere i teie taime, e ʻere taui e ʻāfaʻi i te tahi vāhi ʻē. Nō mātou, hinaʻaro hoʻi mātou ʻia rave hoʻi teie tāpura ʻohipa i ʻō nei i te Rōpū Tōʻa o te Rā nei, ʻua fārereihia te mau huiraʻatira, e ʻua tūʻati te mau manaʻo, mai te mea tē vai ra te tiʻa mai ra teie mahana, ʻaita vau e pāpū e pae iti ānei, pae rahi ānei, terā rā, ʻua ʻite au ē te tāʻatoʻaraʻa o te hereraʻa o te huiraʻatira i ʻō nei, tē faʻaineine nei rātou i roto i teie nei tūʻaro nui e tupu i teie matahiti i mua, manaʻo vau ē, ʻeiaha e tae roa i te taime hopeʻa i reira e faʻaruʻe, e ʻere te reira te faʻanahoraʻa. Māuruuru. I roto i te parau o teie fare, teie paturaʻa fare, manaʻo na au e ʻōpuaraʻa maitaʻi teie. ʻEiaha noa nō teie hōrue nui i teie matahiti i mua. Nō te mau matahiti atoʻa rā i roto i te mau tataʻuraʻa o te faʻaheʻeraʻa hōrue, e fānaʻo te reira nō tā tātou mau feiā ʻāpī, e fānaʻo atoʻa nō tā tātou mau tamariʻi, nō te mea teie fare hāmanihia ra, hōʻē fare teie mea pāpū maitaʻi, mea nūmera maitaʻihia e te mau ʻaivānaʻa, e te feiā ʻaravihi, peʻau ānei nō te fare, peʻau nō te haʻamouraʻa i raro i roto i te miti, peʻau nō te arutai māreva, ʻua oti te nūmerahia pauroa nō mātou, e ʻohipa pāpū teie e ravehia ra, e tē ani nei au i tō tātou nei huiraʻatira e te Rōpū Tōʻa o te Rā nei, e pāturu tātou i teie nei ʻōpuaraʻa, e tae roa atu i tōna hopeʻaraʻa. Māuruuru maitaʻi e tāvana te fāriʻiraʻa mai i te tītauraʻa nā mātou. Terā ia Vito te mea e nehenehe e faʻahitihia mai ʻō nei atu i te ahupoʻo nei. ʻOia Inacio, māuruuru maitaʻi, māuruuru maitaʻi ia Inacio, nā reira atoʻa Nicolas Sui, tō tātou tei tonohia, nā reira atoʻa teie nei mau manaʻo faʻaitoito nō te tāvana Amblin, ʻo tei faʻatae i tōna huiraʻatira. Tāhō mai i niʻa atoʻa i teie nei parau tātou e taʻa ʻē ana atu ai, e teie mai te parau faufaʻa tāpeʻahia mai nō tātou i teie nei pō, ʻaita atu teie vero ua e faʻaruruhia nei e teie nei huiraʻatira tā tātou i faʻaroʻo nei, nō roto mai tōna tāvana, i te ahupoʻo, ʻia au te mau haʻapāpūraʻa, e te mau hōhoʻa o tā ʻoutou i mātaʻitaʻi nei, ʻua tomo haerehia e te haʻamata ra te mau ʻānāvai pape i te maniʻi mai. Nā reira atoʻa e te parau o teie nei paepae, tā te tāvana atoʻa i pāhono i teie pō, ʻaita ʻoia e tū ra i terā manaʻo, ʻia tauihia, tē fātata mai ra hoʻi teie nei heiva tūʻaro nui, Pari 2024 o tē tupu i ō tātou nei. Terā, hōmā hope roa teie nei veʻa nā tātou, māuruuru ia ʻoutou i te fāriʻiraʻa mai ia mātou i ō ʻoutou na, i te roaraʻa o teie nei pō, ʻaita tātou e piʻi ra, tātou ʻia vai ʻia ara noa tātou, e māuruuru atoʻa i teie nei metua vahine ʻo tei ʻāmui mai i roto i teie nei veʻa nā tātou. Pārahi ana. Retrouvez ce programme en replay sur notre site internet.